Omegina ki lumegina ducu i lobo Acholi, amito wunen maber, wungi maber, wulwoc matut, ci dong wumoki. Ka naka jwi wan atye ka waco ni meno balalo en ma wan awaco ni balalo-ni pe gubedo jami maber nyo pe gubedo dano maber i kin piny i lobo botwa i Acholi kany. Wumok ki wangwu, wunen mutoka pa gamente, wunen luruk kom bat pa gamente, ma ka wungiyo wa i mutoka eni weng, wunongo ni mutoka eni muduku tye iye. Wungi jaket ma joni oruko i komgi-ni, wunen mutoka eni dok wudid maber, wubineno i in mutoka pa gamente. Balalo i nge lok i nino dwe adek me dwe 11 i mwaka 2023 ma ladit lobo obedo i Okidi, orwone muruo i nino dwe angwen, balalo gitye ka wot i kin piny ka cito ka gamo waya man en cengenge ni ego-ni, wilo nyono gi jami me cako celo piny odoco i lobo Acholi. Miyo kombeddi an macalo kajiki acito ka moko ni, lok ma ladit lobo oloko i Okidi ocito ka loko lok me coro tok wan Acholi me miyo cabit adek kun waco ni meno balalo ma pud peya ocelo ngom ka ma dyangi tye iye omyero gua. Ento kara ladit lobo tye ka miyo cabit adek-ki ni mono balalo omyero omedde ki celo piny. Dong Acholi wada, remo olwor. Ka mo keken ma ka ma balalo ego-ni gitye iye, pe wuye gucit ka keto waya, pe wuye me medde ki keto waya nyo me celo piny, pe kiye me neno gitye ka tongo yadi me cako kwinyo bur me celo piny. Pien cik waco atir ka maleng ni ngom ma ka mekwa obedo ngom kwaro, ma pe ngat mo keken romo wilone onyo pangone onyo tic kede labongo ngec pa jo muto, labongo ngec pa dano ma tye kwo, kede labongo ngec pa jo ma pud pe wanywalogi. Tyen lokke ngom ma ka mekwa gin mo keken ma in itimo iye nongo cik pe tye cwakone. Dong man miyo awaco atir ka maleng ni meno, kit wa ngom ma balal ocelo, kit wa dwol ma balal oyubo gitye iye, ma ka miyogi cabit adek eni, man miyo kare bot wan Acholi bene me cako keto dwol mo keken nyo ngom mo keken ma kiketo waya iye me celone, ka ma pat ki pa Acholi, me pat ki project mukene ma nongo tye ka konyo Acholi, wacako ma ketone. Wun wunen ki wangwu, wumoko ni meno jami ma wan waloko pol kare ducu, waloko gin ma nongo evidenne tye. Wun wunen mutoka tye eno, wunen nyono kimako i cing ma gitye ka bolone i kavera eno-ni, meno waya ma omyero kicit kicak kicelo piny. Tyen lokke ka wan abedo wakulu wiwa ata i nge cabit adek eni, balalo Kuwait gucito gitye ka gamo cene, gitye ka bino ka wilo jami, kitye ka miyogi cene me facilitating gi wek guyub dwol gurum mere lobo Acholi wa ka wot obed pe botwa. Ka wun wuye, lewic i wiwu, botwa i Acholi East, Pader, Agago, Kitgum, Lamwor, gin ini pe obitime in state wan wabicito ka keto dwol ka mo keken ka ma onongo tye iye kono macon kono ma nininge weng ketoneo. Man lok pa an Kajik ominwu latin pa Labek. Wamako balalo gi tol macek. Lok aloka kong dong ogiki. An apwoyowu.